Wangjing Heirok Lamkhai New Market Mapagi Lambi Matek Asi Numit Mangani Manunda, Marilena Signa Queras Taduna Semdraba, Tokhaiduna Lambi Thinjinlagani Kongjang Thinjinlagani Haina, New Market the Kaitel family Ima Ibel Sina Akama warning Tokre. Nasi Wangjing New Market the Kaitel family Ima Ibel Singa Paumi Singa Unabada, Wafamasi Fondok Laduna, Wangjing New Market Management Committee President, Maibam Ibenja Devina, Wangjing Heirok Lamkhai Oriba, Wangjing New Market Kimabagi Lambi Matek Asi, Asuki Matik Film Soklaba Lambi Ama Ore. Lambi ki fibam fattaba asina maram oiraga lambi matek asi uful ka hena jenbal fam amasu ahele cycle thobada fawba uful thokle mahak hai new market asida ahal oiribi ima ibel kya so yumgi laita laira tanjaduna hingnabagi upai oizadibani hauji lambi asi uful ka hena jenbana maram oiraga ahal oiribi kaithel fambi ima sing lokulai tawbana jingba tongan tongan ba uful dagi pokpa laina kya na handuna pot fam famangam handre ibe jana asina hai laita laira khara Kokchana Banong Pot Karatikcharaga Yonzriba Ima Ibel Singi, Housing or the Balambigi of Full Marak Asida, Kaitel Famangam, the Bagi Figum the Lady. Nasidagi the Mimangani Fabagi Manunda, government Amani Lena Sina, Lambi Mate Asi, Kolas Tadun Assembly Drabade, Lambi Asi Tok Payana, Lambi Timagi Akamba Kongjang Johnson Kanihina, Marilena never seen the warning toki. Nasiki Kongjang other than Massing Yamlava Kaitel Fambi Sina, Atubumatam Lambi Sembu, Hiva Kola, Sing Lauki. Akwai angamba bandogani lambi surokot thinjinlagani sorok taphai saida mera babi me khoi jina me an punjal haraka mayam ni muhsil haraka ibesa mai ubi ibesa aina wangang bani masida sida ayaba pipi athubu matam thabak pangthok piu mi puna maloi nadam tele loi nar bani uji baza ka bangam na tabu mem yaure masige manung je dingi nai du tawge da hai bu mem yaura bani lok le hong yam na bani hujikse aduna athubu matam da koila khana bu hana biu imai benjing mayam puna ma khanbi haraga laita lara tan ba thiri ba chali ba ngasi nomuge chara tali baje tan ngam da bam em yaure aduna bobam phamam amdre athubu matam da koila thabiu sakan ama akan ma athubu matam da mien changbiu tawdraga di mangani ge matung jida sorok ta phaire haraga gari chappa yaroi hairo wangjing silona bazaga je thuna bazar new bazar ko takhai gani mangani ge manung jida harak draga di madugi matung da khoi akan ba action laure haraga